party yakarwi Tipra Motha phainai no chwng kha kuphur bai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Thansa ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Thansa ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. TWF ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. YTF ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Kubun party yakarwi Tipra Motha phainai no chwng kha kuphur bai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Kubun party yakarwi Tipra Motha phainai no chwng kha kuphur bai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagra ki jai. Bubagra ki jai. Bubagra ki jai. Chwng tini oro kwtal Rayo Saka VC formation dino belai khe chini administrative ni decision no chajak kha, chalokmano chajagwi tini five families, 14 voters chini Tipra Motha o tini joining khai kha. Puila o borokno jotono chini Tipra Motha Killa Block Committee ni wngwi ang borokno lamsogo. Teibo ang borokno tini chini ha phiyokmani jagao sokphaimani bagwi borokno hambai yaphao. Chwng bwskango teibo chini Tipra ha national level o chwng miya phro sonwi no chwng chini khorang khna rokha je chini Tripura hani situation bahai. Tabok chwng o ha o thangnani khe chwng joto thansa mangnai, bubagra chwng bare bar nung tongo, o thansani mari no borok yachagwi phaimani bagwi jotono hambai.